ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ngasi January ki tang 30 numit asidagi hoduna lakadoriba February ki tang 5 fawbagi oiba chayol asigi rasifol kudol tamjage ngasi gi chayol gi rasifol da so mahusa thamjaba tangkak ani thokna thamjaba amadi mes rasifol di hojaraga min rasifol da losinjaba adumak chap manana thamjagani ngasi gi tangkak ta January ki tang 30 dagina February ki ahanba numit oriba tang amma fawbagi ama aduga lemhoriba tang ani dagina tang manga fawbagi kari foleri habdo khudol tamjaraba matungda hakchangi oiba mahi masingi oiba amadi maru oina pakhang na sabi singi kari foleri habdo khudol tamjarakadabani khudol tamjage miyeng taminasi Foredudi ngasi ki thamjariba ngasi January ki tang 30 dagina lakadoriba February ki tang 5 fawbagi oiba sayol sigira sifol khudol tamjarage ahan basidi mausa gumna mes rasifol khudol tamjage mes rasifol gi oina tang 30 dagina tang amma fawbagi manungda suba nomba karbar tawbada yamna kanagani wa nomba chatpada wahi yamna nungsiba tawgani sachan gi marida phagatli tang ani dagina tang manga fawbagi manungda lamda chatkani anoba marup unagani laikai gi thabak thorom da pukning sangani sel makong pangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana tawgani aduga pakhang lesabigi oinadi thungnagani matangda lokasage bres rasifol gi oina tang 30 dagina tang ama fawbagi manungda wakhal yamna khangani thabak oina pangthokpa ngamloi mathau singani karbar tawba suba nomba kanaba watli aduga tang ani dagina tang 5 fawbagi manungda mari mata thunglagani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba thungde aduga pakhang lesabigi oinadi haina singnagani om subada lokasage mithun rasifol gi oinasu tang 30 dagina tang ama fawbagi manungda thabak tharomda wakhal itaw tawgani pukning sarang nagani mathau singani pamdaba marupka loina duna leigani sel makhong pangani aduga tang ani dagina tang 5 fawbagi manungda mingonda leikiba sel fangi suba noma kanagani leibak ki thabak tharomda matam mangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi ningba thungde aduga pakhang na sabigi oinadi muknai Karkat rasifol gi oina tang 30 dagi tang ama fawbagi manungda suduna lerakpa sel kya fangani amadi panduna lerakpa sel kya su fangani suba nomba karbar tawba kanagani imung manung semga sagatkani marup yamkhalakani aduga tang ani dagina tang 5 fawbagi manungda sasan gi marida sel satkani pungni sei tawba minchat fangani lamtu yengba chatkani haksangi oinadi thoina akaiba leite mahigi oinadi fajana chathagani aduga pakhang na sabigi oinadi thungnagani mathangna lokasage singha rasifol gi oina tang 30 dagina tang ama fawbagi manungda mingonda leikiba sel fangani suba nomba karbar tawba kanagani wanomba mai pakani tang ani dagina tang 5 fawbagi manungda lamtu koiba chatkani aduga anoba marup mapangsing unagani pung thinba pung isei tawba yamna kanagani aduga sasan gi karbar da sel di mangani haksangi oinadi thoidongna akaiba leite mahigi oinadi fajana chathagani aduga pakhang lesabigi oinadi nungsinagani mathangda lokasage kanya rasifol gi oina tang 30 dagina tang ama fawbagi manungda mingonda leikiba sel fangani fam hongani anoba marup mapang fangani lamda chatkani suba nomba karbar tawba kanagani tang
2 tang 5 fawbagi manungda mathau chingani thodok wathok yamgani sel makhong pangani imung manung semjin sajingani haksangi oinadi khwang naba tang sikpa oigani aduga thoina akaibadi oide mahigi oinadi fajana chathagani pakhang leisabigi oinadi haina singnagani mathang nalagustage tulla rasi folgi oina tang 13 dagi tang 1 fawbagi manungda lam koiba chatkani anoba marup mapangsing unagani wanoma sakri thangani sel makong pangani fam hongani tang 2 dagi tang 5 fawbagi manungda bari mata yumda thunglagani imung manung sengat sagatkani sasan ki karbardi sel mangani pungni sei tawba sana khonabagi thabak mingchat fangani haksangi oinadi thoina akaiba leite mahaigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi muknagani Bresik rasi folgi oina tang 13 dagi tang 1 fawbagi manungda lamda chatkani pamdaba marup mapang anobu unagani sel makong pangani wanoma sagri thangani fam hongani suba nomba karbar toba kana fam khangloi aduga tang 2 dagi na tang 5 fawbagi manungda imung manung semga sagatkani pungni sei toba khanagani mari mata singa punna chamin thakminaba fangani haksangi oinadi kok khara nungairoi mahigi oinadi ningba tungloi pakhang lesabigi oinadi nungsi tharum taunagani dhanu rasi folgi oina tang 13 dagi tang 1 fawbagi manungda mina sel thoragani sasangi marida khara sokani pamdaba marupkasu wari tawduna matam mangani fam hongani wanoma sakri thangani tang 2 dagi na tang 5 fawbagi manungda lamda satkani marupna yeknaba oigani sel makong pangani haksangi oinadi khwang nungairoi mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi pau fawdoknai makar rasi folgi oina tang 13 dagi tang 1 fawbagi manungda mingonda leikhiba sel fangani wanoma mai pakani fam hongani tang 2 dagi na tang 5 fawbagi manungdana lam koiba satkani sel makong pangani potsai lepsili karbar toba chawkatli haksangi oinadi akaiba leite aduga mahigi oinadi fajana chatli pakhang lesabigi oinadi nungsi panthung yungnagani mathangna lokusage kumba rasi folgi oina tang 13 dagi na tang 1 fawbagi manungda kok khara sagani anoba marup unai laikai ge thabak thorom tawringai da matam manghauba khangauroi pamdaba marupka wari sanaduna leigani ningba kaigani aduga lemhoriba tang 2 dagi na tang 5 fawbagi manungdana sel makhong pangani karbar tawba kanaba watli aduga wasat wanomda sakri khrasu thangani fam hongdo hongjin khra leigani haksangi oinadi akaiba leite mahigi oinadi talli pakhang lesabigi oinadi muknagani asumna ngasigi thamjariba chayolgi rasi fol asigi iro hek loibada khudol tamjage minna rasi folgi oina tang 13 dagi na tang 1 fawbagi manungda panduna lerakpa sel fangani karbar tawba sel tongani fam kagani anoba nungaiba pawsu tagani lam tu yengba chatkani anoba marup mapangsing kayama unagani fangani loina na lemhoriba tang 2 dagi na tang 5 fawbagi manungdana pungisei tawba lila drama yawba mingchat fangani suba nomba kanagani lam chathok sasenda akaiba thoina leite haksangi oinadi kok kharsikani mahigi oinadi fajana chathagani aduga pakhang lesabigi oinadi haina singnagani asumna ngasigi thamjariba chayolgi rasi fol asida haibadi tang 13 dagi na tang 1 fawbagi manungda thamjariba chayolgi rasi fol asi matang asaina tension janabagi tanjadu yorokle miyamna loiba fawba tabiba amandi miyeng tabibagi damak channel asigi maikaidagi ngamkhai letena thagasaba phongdoksari aina channel asida thamjariba blog kayada mayamna thambirakpa topic kaya thamjagani haraga ngasi fawba thamjabu ngamjadabasi asinma khara leibadagi ngamjadabani soidena maki adamak hanna su haijari sine thamjaralagani mayamna thamjariba
ब्लॉग सिंग असिदा अमदी ममांग थागसगिबा वीडियो क्यादा मियेंग ताबिदुना कमेंट क्या पिबिरकपगिदमक नमखै लेतेना थागसरे फोंदोकसरी ngasigidamaktadi kainanaba yathang nijage pinabiरसी कांगलाइपाकना याइफरे।